zo hia? Amen. Nisa nuai-ah Topa in ah haksa pipi mah in ah, nupi papi, numei naupang thuak lah kawmsa mah in ah, amah biakpiakna pia ding hong kha veve manin, i lungsim lungkulhna teng tangtungsak a, i lungsim deihna hong picingsak, pang picingsak i biak Pasian in phat pahpah hi a. Lai Siangtho thusinna i lut pah ding a, etkikna tongkim ci-in i neih ni bangin nei pak ding hiam? Pasian in Abraham pen hoih hi, hoih hi ci-in sang hi. Pasian in Abraham pen mihoih in sang hi. A sep mana mihoih a sang hi lo a, a bang mana mihoih a sang ci ei ta? Kua un? Pasian un. A sepna vut at mana Pasian in Abraham in ah, ka thu mang in ah vun at in ka cih leh, a vun at takteh Pasian lungkim in amah mihoih a sang pan ci lo. Vun a ki-at ma in ah Pasian in Abraham mihoih in sang hi. Gamtatna ki-el lo mate. Tua khit takteh vun atna tawh kiciamna semsak in, amah a kipan in ah khanggui kizom in ah pasal khempeuh in ah vun at sem Pasian tawh kizopna la a. Pasian in Abraham bangci up ci ei ta, thu nih in gen hi a, ngei lum nipi. Bangci up ci? I kawm lai-ah a om nai lopi a omsak thei pa khat, a dang khat ah a sisa mite a thokiksak thei. A om nai lopi a omsak a cih ciang bang a cih loh nai ta? Amah kum 99 phat na a, a zi Sarah a suak maw? Ta nei thei lo nupi khat ahi hangin Pasian in nang tungtawn in ah suan le khak ka pungsak ding a, minam lianpi kong bawl le minamte pumpi suak ding hi teh a ci. A om nai lopi, a om thei lopi, a om dingin Pasian in gen ahih man a up a genna uh mate. A nihna ah Pasian in ah a om nai lopi a omsak tapa a piak Isaac pen biakna tau ah ngen leuleu. A ngen tak ciangah Abraham in ah, "Pia pa, bang a up mana pia ci hiam?" ci leh, Pasian in ah biakna tau ah a ta kipia in gangaw bangin kigo ding a, sikha mah ding a, a hiang hing kiksak ding hi ci upna nei hi ci. Tua ahih manin ah Abraham in Pasian um a, ama upna mihoih in sang hi. Tua khit ciangin vun ki-at hi. Tua ahih manin Abraham pen mihoih in kisang hi. A up manin, a up manin mihoih in kisang hi. A cih pen Abraham a ding bek hi lo a ci. Kua teng a ding a zong ki-at hiam cih leh, a upna pen hoihna in kisang ci-in i gen, i gelh, a kigelh ciangin ama a ding bekin a kigelh hi lo hi. Sihna panin i Topa Jesu a hing kiksak pa a umte khempeuh zong i upna hangin mihoih in hong kisang ding hi, ci-in eite a dingin zong a kigelh ahi hi. Lungin hiai sinsa. A banah eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihing kiksak hi cih upna in ah kua tawh kipawlsak ei ta? Pasian tawh kipawlsak tawh Topa in thanna tang ta hen. Khai le tuni a ban tua ngaihsun kawm in ah tua a ban lut pah ni, i vekpi in ah Lai Siangtho mun sim khawm le mu thiam. Roma a lian 5 a neu 1 panin ah 12 dong. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khin ta i hih manin i Topa Jesu Khrist, Topa Jesu, Topa Jesu, mate, Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilem kik thei, Pasian tawh kipawl kik thei hi hi. Lungdam. Ama hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngah khawm ding ci-in lamen i hih manin i lung a dam hi. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Siangtho, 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 na mi siang khempeuh in Nuntakna khat ciat a kizang thei, a kimang thei dingin hong piangsak a, ngimna tutna, tangtun nadinga hong lamto, hong kalsuanpih den kote biak Topa Pasian, nangmah nasem dingin kote nong piangsak a, Khazih le minam a ding cih bulphuhna tawh pawlpi hoih pen nong piak manin tunin Topa nangmah tungah lungdamna kong ko hi. Maina kam khat kam nih gen kuan kong ai manin hong kipia manin ah, kha khatin nipi nunung sumpi pen tulaitak a i deih mahmah, i lungmulh mahmah hi. Lat li ka ding ahih manin ah, i piakkhiatnate a hanciam takin mailam ah kha khatin nipi nunung pen sumpi pen bel lat li ka ding hi ci-in ah i phawk kimciat nadingin ah i theisak in, lungen hi. Itna siangtho, itna kicing, siangtho, siangtho, siangtho vanglian Pasian. Sungah number lina ang pan lupi, ai lupi ciang na zang hi ci na suak hi. Hi pen i pawlpi sungah, i pawlpi in khat vei nei ni nai pi a. Hi an pang nipi i lungkul nai na, an pang nipi a, siate, pastor, siate mahmah, pen ngawh i mani na, hi an pang nipi a lamdang takin ah, i si mahmah in zong vai om in ah, i si thukimna tawh, Mekha nipi masa, an pang nipi ci-in ah, a ciamte in, tung Mekha pen ni khat ni pen ah, nipi masa ni pa i pen in ah, Mekha ni khat ni in ah, Mekha ni hang ci-in ah, ya, di sungah zong, ni hang. Tua ciangin i pawlpi sungah, i an pang nipi cih pen neih ngai ngei lo i bang mai na. Inn lam ah pen, i neih in ah, inn lam ah pen, lungkhawh singpuak na kisem mai in ah, an, i lo a piang an palte takpi mah a kipia hi. Tua in ah, Kawlgam ah Zangkong ah, lungkhawh singpuak lo in ah, nasep tuamtuam, kumpi nasem om, kumpi nasem om, sumbawl paibawl om, kubai nasep tuamtuam a sem om. Tua hi manin ah i an pal pen tu sung panin ah bangzah ka pia diam ci-in i khen ta zah pen nipi ni ciangin ah, mai nipi ciangin ah, keng ciatin, i biakinn ah puang ni ci-in ah, gen nuam ing. Hih sungah committee, department tuamtuam le committee tuamtuamte zongin ei fund sung panin an pal bangzah in khen zo dih hiam ci-in ah, tuni pi sung bang zong na kikup tekin ah, department tuamtuam le committee te mahmah zongin ah ei mun tek panin ah i hanciam leh ciat pia le ci-in ah, i si thukimna hi. Tu-in hih piak dih siate pen na kon gen sa bang mah in ah, i pastor sagih hi a, i pastor sagihte tukum i an pal nipi i neih masak penpen ahi bang mah in a limci thei thei hi a, sum le pai pia zote pia in, ban tuamtuam pia zote pia in, pia zawh bangbang i khen ngam zah lah a tam thei penpen ding hanciam teng ni ci. A masa penpen an pal nipi ni a limci taka a zang thei ding Topa Pasian in siam ta hen. Lungdam. Ni khat ni nih Mandalay a TBCMC kikhopna i pawlpi panin ah siate hi thei teng giat bang va kihel thei in ah, tua sungah Khamtung pan ahi zongin ah, Baldwin pan ahi zongin, siate, siamahte kikaikhawm ngeingai in ah, 90 kim bang kipha a, Baldwin Zomi Tuiphum Pawlpi a TBA te in ah pastor dia a na kuansak uh Sia Lian Tuang, Lian Khan Tuang, Tedim a Sia Sawm No tapa pa. Tua tawh Mandalay a kimu in ah, Sia Mang No te tawh kimu in ah, hong hawhto leu cin cih lunggulhna kigenna kawmkal le Mandalay inntek sia piang in ah, sun khat a an nek khit ei a Zangkong sia teng Mandalay sia piang le Baldwin a sia tuam a tuam in hong kaikhawm in ah, nidang ciangin ah Zangam Association bang nei zo leng koi ci tam aw ci-in ah, lungsim kikupkhopna khat hong neihpih in ah, tua tungtawnin ah Baldwin pai dih cih khat a thu hong om a, a zong hih ni hih kha in kipai dih cih khentatna lian om lo hi. Tua kawmkal in ah pawlpi khangnote in ah Lashio ah youth camp nei in ah, a kipai tak ciangin ah Lashio tun khit teh ci ni, Baldwin a sia tuangte tawh thu kiza in ah Lashio youth camp man khit 16 ni, Sani ni in ah, Lashio panin ah mawtaw khat kawm in ah Baldwin ah kipaito in ah, Sia Mang No tawh kei tawh khangno panin ah hong kipia zo Dim Boih le Kang Nem tawh va paito in ah Baldwin ah Nipi ni, Nipi khuavak ni, ni nih ni Pasian thu tentan piakna, nitak hunte ah thugenna biakpiakna va nei thei in ah, den a thungetna sung kihel mah bangin kong ciah lam uh ciangin ah Namtu ah zan khat hong tam in ah, Pa Sian Khan Mang a kici, amau inn ah Zomi, Namtu Zomi Tuiphum Innkuan te tawh nitak khat hun lakhawm in, tua bangin ah i kalsuan in ah, tua panin ah hong ciahsuk in ah Mandalay ah zan khat tuibuah pawi khit ahih manin ah lampi haksa, den a kigensa mah bangin ah cik ni pai ni, cik ni ciah dih cih gelkholhna om thei lo ahih manin ah ciah lam pen mawtaw haksa ahih manin ah Mandalay ah, a vai lem theithei bangin ah a vaihawm kawmkawm in ah meileng a kilei tak ciangin ah hong lem bilbel a, tua ahih ciangin ah meileng ngak kawm in ah Mandalay ah zan khat kitam hi. Sia Piang, Mandalay Sia Piangte kiangah kinga in ah, meileng kivaihawm in ahi zong giahna taktak pen, Sia Piangte vai tomtom nei tua ci-in ah Victoria ah kigiak hi. Tua hi-in ah tua la hong sa dihte pen tua gospel paite, Sia Mang No tawh, kei tawh, Dim Boih tawh hi-in ah, Kang Nem pen nasepna hangin ah tuni hong pai thei lo ahih manin ah tua tengin ah Pasian min phatna la, Baldwin tentan sungah ka va hilh uh la khat, pawlpite theisa mah hi. Topa hong itna lian na lawm lawm, na ka zong nei lo i hi lai hi. Na sisan lawm lawm in na hong tan ta. A tan sisan ahi ka lungdam a kipna. Na sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross sisan hong luang dia. Kei a ding hong lamdamna tua sisan hi. Lungdam ung Topa Pasian, tuni na nipi ni siangtho hun phate sungah Pa aw, nangma min phat thei dingin Topa, na tate nong kaikhawm a, siatna sung panin kote hong kemin, tunin cidamin Topa, nangma biakpiakna hunte hong zangsak thei na hih manin Topa na tungah lungdam hong ko ung. Pha. Zingkal pha. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni sak pan khang pan hong kikhawm mimal kim ciat tungah a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Eite lakah hong kihel thei US panin hong ciah Pu Nang Lian Thang hehpihna tawh om dingin ah mipi a mai, na mai hong lak lecin. A le tuni hong kikhawm cil, hih TBCY biakinn a kikhawm cil i om leh hehpihna tawh i khut taklam lamto ni. Hih lamah ka muh piak kei leh nih. Hehpihna tawh hong ding leuleu ko leh, hih lamah khat, tua lamah khat. Hehpihna tawh khut lam pek hong ding vo. Tua pen Topa in ah hih biakinn ah nong kikhop cilna ahih mah bangin ah na ngah ngei nai lo uh Kha Siangtho kiang panin thupha tampi tak Topa in ngahsak ta hen. Na ma uh zang hen la, na do uh pai ngiat ta hen. Gualzawh mantutna tawh Topa in thupha pia ta hen. Amen. A kimate, pawlpi mite na noset un la, koi pan hong pai hi cih na kimeiset in, mai ciang hong kikhop kik nading zong, huan neite, kima pamate na hopih ciat un. Tua pen siapa tangin ah kong hopihna hi. Tua manin hong zingkal pha tawh kong phat hi. Tuna thuzaksakna tawh kisai in ah nung tuibuah pawi ma in ah U Khum Mung chairman a sep ni in Kawl lai tawh haksapi takin hong sim. Baih kei a cih ngaungau pen, ken zong Kawl lai mun sim nawn kei ning in ah. November kha 18, 19, 20, tua hih kum 200 kibawlna French Hall ah kibawl ding. Dhamma Puaidaw ci ngiat in ah, Metta Wenta Ngeingchaya Yangon Dhamma Puaidaw cih Billy Graham tapa in ah, tua hong pai in ah Pasian thu tangkona pawipi a ding ah kipatna, tua a kibawl taktak ni pen November kha 18, 19, 20. Tua kong pulak nop pen tu kha 30 ni, April 30 Sani, zingsang nai 8 panin ah 11 le lang dong, tua kum 200 pawi bawlna hallpi mah ah, tua November kha pawi ah a kihel nuamte, kihel nuam mawkmawk, thungai mawkmawk cih bang hi lo in ah, thungetna lamah, khangnote steward lamah hi zongin, counselor lamah hi zongin, tua ciangin ah naupang camp, children camp zong om deih manin ah ci-in ah, tua i kihel nopna munmun ah kihel a, i ki-ap theih nading lunggulhna tawh 30 ni nai 8 panin ah 11 le lang dong kum 200 cinna hall ah tua thungetna ki-apna kibawl nuam ahih manin, tua pawipi ah kihel nuam peuhpeuh in ah tu kal sungin ah min hong pia un ci ahih manin ah, Zoom ah secretary pa tungah hi zongin, Sia Mang Mang tungah hi zongin ah, i kihel nopna munmun ah Pasian nasem a, counselor kihel nuamte cih bang hi zongin, numei lam diakte, amah i pawlpi zong numeite thunget hat zaw i ciangin ah, lamte hat lo cina kei. Numeite thungetna lamah kihel ning ci-a a ut i om leh, tua ciangin ah Sunday school lam, khangno lam, naupang lamah kihel zawhna tuamtuam i neihna ah thungai bek hi loin ei tua pawi ah a vaihawm, thungen khawm, vaihawm khawm ni in ah kihelna i neih nop leh Zoom ah tu kal sungin ah min i pia ciat dia. Tua 30 ni in ah va pai kim in ah ki-apna, thungetna, tua ciangin ah thu le la va thei in ah, tua ni in ah nek le dawn, na netsa, ni le sa ci-in ah nek le dawn kivaihawm ahih manin ah tua zong lungnuamsa i pai ding. Hih laidal laihawm Sia Mang Mang kiangah om in ah na ngen le uh cin, tua kician in ah kithei ding hi. Tua khit ciangin ah mai Nipi ni, denin i president pan ah an pal Nipi ni ci-in ah i sem ngei nai lo khat hong pulak a, tua kikhop biakpiak man zawh sun 12 hun in ah One Plus sumkhol member khempeuh mass meeting nasia takin ah kinei deih manin sun 12 hun in ah inn nuai ah social hall ah i kituahkhopna One Plus sumkhol mimal kim ciat a thakin ah hong zasak nuam ing. I sumkhol tawh kisai in ah mailam ah bangci kalsuan ding hiam, bang sem nuam i hiam ci-in ah eimau teng kikum khawm in ah thu vaihawm khawm nuam ih manin ah pel lo in ah a zenzen in innkuan khat pan nih le thum i om leh zong khat pel lo in ah nong kah nang uh. One Plus sumkholte mai Nipi ni, May kha ni 1 ni sun 12 in ah biakinn nuai ah social hall ah mass meeting nei ding hi hang. A kician thei thei dia kong hanciam hi. Tua ciangin ah bulletin ah i theihsa mah bangin ah tuni men kikhopna ah Pa G Thang Khan Mung, Pa Mung in ah hanthotna pia ding a, numei kikhopna om in ah nute ni a din lasinna om ding hi. Khangno kikhopna ah sharing om ding hi. Mai Nipi ni Mandalay pan a hong pai Mandalay Zomi Baptist Church khangnote tawh kilawmtatna kinei ding hi. Tuni tak Kawl hun ah hun hong zang ding Lai Siangtho hilhcianna hong nei dingin ah Sia Zaw Tu Lin. Tua ciangin ah 11na den in ah thungetna sungah zong kihel khin in ah i mimal thungetna i phawk dingin ah TBC Youth Camp ci-in ah Sia Pau Lian Mung makai in ah May kha 17 panin ah 21 sung TBC CCJ Hall pi ah crusade kinei ding manin ah thungetna le sum le pai tawh mai panciatna a thakin ah kipulak hi. A lian 26, a neu 8na. Isaiah a lian 26, a neu 8na ah, Topa aw, nangma deihna bang, nangma deihna kong zui uh a, nang kong ngak uh hi. Nang pen kote deih kicinna na hi hi. A nihna ah, Mate a lian 6, a neu 33. Mate a lian 6, a neu 33. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kitangsap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Topa kammal mimal kim ciat tan ding Topa in a thakin thupha piaksak ta hen. I umna, i tenna, i leitung le i kim i pam khanto cihtakin hong khanto hun laitakin i Pasian thu pomna sungah theihna bek tawh pomin i nuntak khak leh leitung pilna, leitung khantona in i kha nuntakna hong vuknel dinga, i kha in damdamin keu lam manawh ding hi. Leitung khantona le Pasian thu sungah khantona i thuahkhop thei leh ei mi hampha ki dinga, leitung khantona delhin i kha nuntakna i phawkkhak kei leh khantona hangin ei supna manawh hi ding hiam? I kha nuntakna sungah kilamto in kiphungmu to in Pasian thu tawh i kalsuan khop kei leh Pasian aw kiza nawn lo ding a, leitung aw bekbek, leitung hong ging bekbek kiza ding ahih manin i lei nuntakna in lungkimna, lungnopna ciam pha nawn lo ding hi. Khatvei sang siamah khat in ah a sang naupangte kiangah na deih penpen uh thulu tawh laimai khat hong gelh un ci-in ah a sang naupangte lai gelhsakin, a sang naupangte lai gelhna inn a tun ciangin aman en kik, en kik, en kik in sang naupang khat in a lai gelhna a simsim kawmin a khitui tak kau hi ci. A lawmpa in a kiang panin a muh ciangin ah bang hang na sang naupangte lai gelh na sim kawmin na khitui tak a hiam? Bang thu gelh a hiam ci-in a dot ciangin ah na deih penpen uh thulu tawh laimai khat gelh un ka cih hih nu in ah ka ut penpen pen telephone hi ci-in gelh hi ci. Gelh suksuk in ah kei telephone hi zen leng ka nu ka pate in a paina tua thupi takin hong keng den ding hi. Ka pa in ah nasep man lai-in gimin tawlin inn hong ciah ciangin pa aw, themkhat vei kimawl khawm ni, themkhat vei lai ngelh in ci leng gim lua in ka hun hong pia zo keng ci a. Ahi zong tua laitak in a telephone ging a thakhat thu in man in ah a telephone omna delhin nai 1 sung a phone tawh kiho ding haksa sa lo, a hun pia zo lo hi. Kei telephone hi zen leng ka pa in hih zan hong kin ding ci ka ngaihsut ciang telephone ut lua ing ci-in lai gelh hi. Tua pen a lai gelh kua hiam cih leh ama tanu na na hi. A tanu in ah a pa in hun a piak ding, a telephone a it za, a pa in a it ding a lunggulh luatna lai-in hong atkhiatna a nu in a sim ciangin a khitui tak kekep hi. Kong it nu le pa u le naute, i tate sangin i telephone tawh hun tam i zang zaw kha hiam? I tate sangin i telephone a dingin hun i pia zaw kha hiam? Pasian nasem siapa khat i a laigelh ka simkhakna sungah Topa Jesuh Jerusalem biakinnpi a lut laitakin ah van kilei van kizuak a muh ciangin Topa Jesuh heh in kitom hi ci. Ahi zong tu-in ah Topa Jesuh a biakinn siangtho sung panin khitui tak kekep hi ci nai hi. Bang hang Jesuh a biakinn sungah khitui tak hiam cih leh biakpiakna inn sungah pai Pasian mite in ah tua Jesuh et ding sangin a telephone et ding kim zaw ta hi. Tua ahih manin Topa Jesuh biakinn sungah heh nawn lo, kitom nawn loin a khitui tak kekep hi ci. Kong it nu le pa u le naute, Pasian i biakzia, Pasian biakinn i zotzia, Pasian tawh kizom a i nuntakzia tuni in ah koi lai mun, koi laitak, koi lai ahi tam maw? I Pasian le i telephone koi thupi zaw sam? A langkhat ah i Lai Siangtho bu le i khut sungah um i telephone a dingin koi hun tam i pia zaw hiam? Koi hun tam i pia zaw hiam? Tu hun ah kei le a kuamah khempeuh in ah i etphat ding hun hi ta ding hi ci-in ka ngaihsun hi. Pasian kammal Lai Siangtho i hong phawksak pen Pasian kammal Lai Siangtho na simsim, na simsim leh na ma vang ding hi ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Joshua lian 1 neu 8na. Pasian kammal Lai Siangtho a sun a zanin na lung ngaingai leh nang mi nuamsa na hi ding hi. Na sepna khempeuh ah na lawhcing ding a, lui gei-ah kisuan singkung bangin na ngah den ding hi. A telsiam in Topa'n thupha pia ta hen. Tua Lai Siangtho pen na nuntakpih leh na omna munmun, khuaneu ah na om zongin, khuapi ah na om zongin, thupha na sang ding a, nang a meng hong kikoih loin a lu-in hong kikoih ding hi. Nang a dingin ah van thupha kholna kongkhak hong kihon ding hi, na ci hi. Thuhilhkikna lian 18-na sungah Pasian kammal Lai Siangtho thupi sak zaw in, simin lungngai-in i nuntakpih leh hih a kammal sungah a thu om khin zo hi. A thuciam om khin zo hi. A langkhatah Pasian kammal sangin hih hun pia zaw in i et et, i simsim khak leh i hun i theih loh kalin a nai a ni-in hong bei ding hi. I theih loh kalin i sum hong bei ding hi. Kal khat sung i telephone a dingin i zat i sum le tuni Nipi ni na sum pikhiat bangzah a phatuak hiam? Na phone a ding sum bei zaw maw, Pasian nasep nadingin tam pia khia zaw? Ngaihsut huai hi ta hi. Na sum hong bei bei ding hi. Damdam in ah na cidamna hong uksak, hong uksak ding a, na mit hong mang ding hi. Tuni in ah a masa in ah Lai Siangtho bulphuh nuntakna ei thu-um mite ah i sak ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho nungta in, vang nei in, muibun ahih manin ah Lai Siangtho bulphuh Pasian thuzuite i hih dingin masa in kong phawksak nuam hi. I Lai Siangtho simna Matthai a lian 6 bukpi sung i sim ciangin ah Topa Jesu in ah thaman na ngah ding hi ci-in nih vei na ngen hi. A masa a na ngenna pen bang na ngen hiam cih leh piakkhiatna, cit piakna na na ngen hi. Topa Jesu in ah hih lai-ah mizawngte ahi zongin, micimawhte ahi zongin, Pasian min tawh piakkhiatna, cit piakna khat peuhpeuh na neih uh ciangin ah kuamah hong theih se lo dingin, kuamah hong muh se lo dingin na na pia un. Mite theih lo, mite muh loin na piakte uh tungah Pasian in mu ahih manin note thaman hong pia ding hi, na ci hi. Mihing tate in i piakkhiat ciangin ah i piakkhiatna hong kithei kei in, hong kiphawk kei in, hong kilo kei kha leh pia nawn dek suai kei ning ei ci mihing khensat hi. Ahi zong Pasian zia in na piakkhiatna hong kiphawk, hong kingen kei ta se leh tua lai munah Pasian in nang hong mu hi. MIT ka sang kah lai-in ah M.Div kum nih kum in ah sangsa pia zo lo pawlkhat in list hong thuat hi. Ei mi zong ki-om hi. Sangsa pia zo lote tua, tua, tua ci ding ci-in lai kigelh a, ahi zong zingsang khat ciang tua lai hong nawn lo hi. Sangsa pia zo lo min kisuangte na na kan ciangin ah sangsa pia zo lo khempeuh in sangsa khat in a vekin pia khin hi. Ahi hang a mi kua hiam cih i theih ding deih lo hi. Tuni-in ah en a piaksak, en a huh hi leng, hih pa hih nu kei om kei leng a sang zo zo lo ding hi ci-in 30, 10, 100 vei bang ngen kha ding hiam? I ngen kikkikna pen ei a man a sang khin hi a, kuamah thei lo dingin i sepna pen Pasian kiang pan thaman a sang ding i hihna Topa Jesu in na na ngen hi. Spain-te in ah paunak khat na nei a, tua paunak bang ci hiam cih leh, misite puan in ip nei lo hi, na ci. Misite puan in ip nei lo hi. Ahih kei leh misite puan ah ip kisam lo hi, na ci hi. Bang hang hiam cih leh amaute ken ding, a ken kawm ding bangmah kisam nawn lo hi, na ci hi. I nuntak hun sungah leitung a ding bekin khol lo a, vantung a dingin a kholkholte i hi ding na na gen hi. A neu 19na sungah leitung a bek dingin na sumte uh na khol kei un. Bang hang hiam cih leh ngetin ne thei hi. Gutate in zong luh thei hi. Gutate in a luh theih lohna, ngetin zong a nek theih lohna vantungah na sum khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna mun uhah na lungsim uh om ding hi, na ci hi. A neu 20na sungah vantungah khol un, na sum omna mun uhah na lungsim uh om ding hi, ci. Tuni-in ah mite in leitung a dingin sum a kholkhol laitakin sum khol kei ni ka ci kei hi. Vantung a dingin sum khol ding hi. Mite in sumtang a kholkhol laitakin eite in a mi mahmah khol ding hi. Leitung i ngah i sum tawh mi kholin khamangthang a kiman nadingin, Pasian lungkim nadingin, cimawh genthei a nasem mite pan a kipan meigong tagahte dingin piakkhiatna tawh